Daamid ja poistüdrukud, teie kõrvudesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on lõvele iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Kaspar. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 488. Kaspar on põhimõtteliselt viimane kord käis mais, aga teie ei näinud seda saadet, sest me salvestasime uuesti. Ah, jah, see oli see, mis perise läks. Jah. See läks, see oli see helinuss on ja see ühesõnaga Trodecasteri esimese põlgkonna podcasti helipuldil on mingisugune teema, kus talle meeldib aegajalt heli nihkesse ajada, siis tekitab robot hääli ja see on nende tüüp iga ja Trodecaster ütleb selle peale aga teie probleemid tossite oska siis uuem sellega võibolla ei ole üks oamine otsi midagi paremat oh wait Sa juba oled ostnud, sa mingi 6 sotti maksnud sellest. No, kapitalism nagu tavaliselt. Jah, selle peale ütleks Karl Alari kapitalism, juh, ei! Positiivne on see, et me ei mäleta neid nalju, mis me tegime siis, kui Kaspar siin oli seega, me saame põhimõtteliselt neid taaselustada. Aga me ei mäleta seega, me ei saa neid taaselustada. Need tekivad nigu nii uuesti. Jah, sest naljadel on kombeks tekida ühes kohast. Jah. Näiteks saame naerda selle üle, et Toki Toki Luuserite klubi episood 40, 2023, märts 22. Sa ajad juba seda liiga pikaks. Saame nalja teha Toki Toki Luuserite klubi. Ja. Minu mõelest, kui ma ei eksi, siis me tegime täpselt sama nalja. Ja. Numbes sarnane. Oi, blä. Ot siis. Aga, kuna sellest on nii palju aega möödas, siis ma otsustasin, et bonus episood on hästi miniatuurne. No, ma ei tea, miks ma jutumärki tegin, sest on miniatuurne. Tegelikult on hästi miniatuurne Toki Toki Luuserite klubi. Ja see on palju parem rõhuasetus. Miks sa üldse pead rõhku asetama seal kuskile? No, jutumärki panema, ma ei tea. Me kuidagi ise tekkisid nii sinna. Ühesõnaga, jutumärgid, okay. Ühesõnaga, siuksed lood, siis teate, mida oodata, kõik need inimesed, kes meile rohkema raha maksavad. Aga selle nädala tegelikult on kaks bonus podcasti. Teine on lihtsalt see mingi... Väga naljakas. väga naljakas. Väga naljakas. Materjal. Jah, eks siis kui sa tahab väga palju naarda, siis... Siukse pealkirja, väga naljakas materjal. Loodan, et Samsungis keegi tellija pole. Nüüd nad vaatavad, oh wait, ei, wait nüüd ma pean teid 390, mis see meil see on okay. Oi Jeesus Kristus võt, siuksed lood aga saame enne mängude kallal asumist rääkida sellest, mida rääkisite teie selle kohta mul on üks nii Kas see on kriitika nool meie kuulajate vaatajate suhtes, mitte ühtegi Allani mõnitus polnud? Ühe sõnaga see tähendab seda, et me enne ei lõpeta selle ülesande välja jagamist, kui tulevad korralikud solvangud Allani poole. Eelistatavalt siis, kui ta on saates. See on põhjus, miks seda täna ei ole saates? Ta kartis. Jah. Aga ta kartis ilma asjata, nüüd ta võiks tulla järgmine nädal ja siis me saame järgmine nädal nagu järjest lihtsalt nagu mingi 30 minutit Allanit mõnitada ja mitte nii, et see nagu meie poolt oleks. Allani roast ühesõnaga. Jätke kõik Allani roasti jaoks alla kommentaaridesse häid nalju, häid rooste. Iga tähes, ma ei mäleta, mida sa ahtast rääkisid eelmises saates? Kontekst oli see, et Ahto, ühesõnaga ma ei maininud nimesid, aga ühesõnaga Võrus toimus poistmeeste pidu, kus nad sõitsid ratastega Munamäelt alla ja Ahto murdis seal oma roider. Ahto põhimõtteliselt sellest ajast saadik köösite magada saanud, sellepärast, et ta lihtsalt nii räigelt valutab, ta eile ühesõnaga käis emos, sai omale retseptivalu vaigistid ikka jaita, aga mis selle nali seisneb nüüd selles kommentaaris, sest see on selle peigmehe kirjutatud kommentaar ja selle peale siis ma saatsin selle Ahtole edasi, siis Ahtol on küsimus kõigepealt, mida vittu, miks sa podcastis siuksed asju räägid ja siis teiseks mul on nagu, et mul on hea meel, et keegi veel vaatab ja kuulab meie podcast, ühesõnaga siin palju õnne sulle pulma puhul. Jaa,
naljune Siim . Ühesõnaga Stockebi kirjutas , olgem ausad , piigmehel tulid vanad head ajad meelde ja lihtsalt läks paugutamiseks . Ahto unustas end ära ja tulemus oli see . Aga kokkuvõttes oli super õhtu . Üks tund Võru emos ja järgmine hetk nagu noor gasell möllas ta mõnusas kohalikus Võru suitsusaunas . Ühesõnaga siis sealt ma arvan , et tuleb see probleem , miks ta siiamaani nagu ei saa korralikult oma roietega hakkama . No, aga roidid on selles mõttes hästi nagu naljakad asjad , et kui sa põhimõtteliselt ära murrad ja lähed emasse , siis emas sulle öeldakse , jah , murdsid ära , palun , uks on seal . Suga ei tehta mitte midagi . see tund aega ootad lihtsalt . Eriti hästi läinud , et ainult tund aega ootad . See on Võru emo teema , et nali seisnebki selles , et kui sa tahad emosa või kui sul on vaja emosse minna , siis tegelikult sõida Võrru ka Tallinnast . jah , tõenäoliselt jah , siis on lihtsalt vähem aega . Smells Like Racing kirjutas , et Ryan Reynolds rääkis , et tahtis Ironmani ka Deadpool and Wolverine'i filmi , aga ei saanud Robert Downey Jr.-it , sest oli Ironmaniga juba lõppu teinud . Sai hoopis John Favreau . Sellest räägime natuke hiljem , aga see tseen oli veider . Longret jõin viimati Borderlandsi seansi ajal , ei mäleta , millal varem seda jõin . Vot siis , ma eeldan , et film sellest paremaks ei läinud . aga see film on nii halb , et see rikub ka Longaru ära või ? Ei, ma ei usu . Longeret ei saa miski rikkuda okay, . Yeah, see on, see on invincible . Rikkumata . Discordis Donisium viitas Allanile , et uus Asterix on peaaegu 50 lehekülge . Sellega seoses käisin eelmisel nädalal maal , minu Asterixid , vanad Asterixid , need kuradi 24 aasta tagused on kuskil , et ma ei tea , kuhu kadunud ja siis ma otsin neid igalt poolt nagu paaniliselt taga . Minu kodus neid ei ole , keldris käisin uurimas . Siis ma käisin ema juures uurimas , ema ütles , et ma panin su asjad siia kahte kasti , seal ka ei olnud mitsitegi . Sul on ainult kaks kasti asju või ? No ema juures jah  ja siis ma olen kõik need jälle ära sealt vedanud vahepeal . Ja siis maal käisin , mul on ka , maal käisin siis seal ka kuradi , ma käisin fucking Burningul ja leidsin , ma ei tea , mingeid ränirahnu koomiksid ja ma ei tea , mida veel , nagu siukseid asju , mis on ikka aastaid ja aastaid tagasi kuskil sinna lükatud ja no mida ei ole , on Asterix ja mul veits tiltis juba selle üle . sest nagu veits , see häirib mind retsilt . Pole hullu , saad uued osta . No nad võiksid need uuesti välja lasta . okei . Loolaid kirjutas , et kui Sten ütles Game Informer pandi kinni , siis ma nii ootasin , et Andre ja Allan laulaksid vastuseks 3-4 aastaks . mul läks sellest naljast päris kaua aega , et aru saada , aga siis ma sain aru ja siis ma sain aru , et tegelikult aga Game Informerit ei tehta uuesti lahti . aga see-eest lastepilastajal võib ikka uuesti lahti minna . Joel Steinfeld on jah , lahti . Good Morning Texas ütles , et sain sama tulemuse nagu Allan , 16.37-st , see oli siis Ubisofti quiz . Kes iganes paneb Ubisofti mängudele nimesid , tuleks lahti lasta . Ning Lass ütles , et ma sain 37.37-st , aga ma läksin selle peale välja , et kui ma kõik jah panen , on 50-50 . Mu strateegia läks pekki ses suhtes . Sten , vana kavar rebane . Kas sa mängisid meie Ubisofti mänge kaasa või ? Kahjuks mitte . No nüüd sul on võimalus , sul on kolm . paat järgi tarkus . kolm erinevat viktoriini võimalik läbi mängida . Ja sa ei pea sellest maksma . jah . see on sul võimalik tasuta saada teada , kui loll sa oled  äkki peaks need eraldi välja lõikama sealt ja siis tegema kokku nagu siukse suure video . Ubisofti spetsial . meil on võimalik neid samu küsimusi teistes kohtades küsida . jah , on küll jah . ja siis sa tead , kui paljud vaatavad saadet ja kes mitte . niikuinii tean , paljud vaatavad . ma näen statistikat . no ma ütlen nagu nimeliselt ja lihtsalt näo panna . jah , et ei tekiks seda sama olukorda , kus sa räägid mingisugust lugu ja siis tuleb välja , et peeglis vaatab tegelikult saadet  veits piinlik või nii ei , väga lahe vot siis , aga räägime mängudest Andri , alustame sinust alustame siis sellisest mängust nagu Vladik Brutal ma proovisin
uus august, uus mina põhimõtted. Ehk siis ma võtsin Steamist müüdumate mängude listi lahti ja mõtlesin, et mis seal põnevat toimub. Ja siis seal oli selline mäng nagu Vladik Brutal. Põhimõtteliselt tegemist on Half-Life 1 suhteliselt plagiaadiga. Ta küll ei ole nagu plagiaat selles mõttes, et ta on nagu selline meemi Half-Life 1, kus tihti ka tüübid räägivad seal oma vahel, et nagu, kas sa seda mängu nagu Half-Pipe oled mänginud vä? Ja ma lugesin need arustus ja siis nagu tead, et see on see Half-Life 3, mida me väärisime. Ühesõnaga tegemist on ühe vene tüübi, ühe tüübi poolt tehtud mänguga. Kes on valinud enda stuudio nimeks Narco Games. Ja see mäng sümboliseerib seda päris hästi. Ühesõnaga ta üksinda tegi selle, Unreal Engine 4 peal jookseb ja tegelikult on räigelt lahe, millega see tüüp üksinda on hakkama saanud. Maksis minu mõelest 10 või natukene peale ja ta nagu algab väga sarnaselt nagu Half-Life 1. Hästi palju paraleel on seal selle mänguga, kuni sinna ma ole välja, et kuuleta, aga sa oled ju Half-Life ühte mänginud, et seal oleks test läks perse, et miks meil see õnnestuma peab, siis nad, ma ei tea, mingit paraleeli seal tõid sellega, aga mäng on vene keeles. Mis isegi soovib sellesse keskkonda, sest on selline düstoopia Venemaa, kus oled vank, kes siis viiakse mingisugusesse laboratooriumisse mingit katseid läbi tegema. Mm-hmm. Sa oled just Twitteris Putini kohta halvasti öelnud. Ja, ja siis kolinud Lätti. Aga selles mõttes, et mäng ise on isegi tegelikult uus. Ma olen seda mõned tunnid mänginud. Seal vist probleem pidi olema selles, et need inimeste vastased muutuvad päris tüütuks selles kontekstis, et nad kuidagi on nagu liiga OP-ed. Ja agressiivsed siis või? No jah, need on kuidagi nad jooksavad hästi kiiresti ja ma sattusin paar korda mingisuguste tüüpide poole, kes siis selle kilbiga tulid minu juurde, et nagu, et kuule, et nagu ma olen inimene, et miks sa mind üldse lased, et su seljadega on tunnukas, kus kohe seal kalla lüppab. Aga ta on selline tuus ja ma sain aru, et lõpupoole pidi päris selliseks brutaaliks minema kätte, nagu nimi ütleb Vladik Brutal. Sinimaani on Vladikald. Ja, sest et sa oled see mängus Vladik ja siis sa muutud brutaliks. Aga ühesõnaga, kellel on Half-Life ühe isu ja kes ei viitsi enam Half-Life ühte 25. Korda läbi mängida, siis ma täitsa isegi soovitan. Aga seal tuleb natuke sellest üle olla, et on nagu täiesti vene keeles. Ja kohati on nagu see ühe mehelisus on tunda seal mingisuguste imelik asjade puhul, näiteks mängi saa su monitori resolutsioonis kohe aru, et sa pead seda hakkama kuidagi paika panema ja mis ma kohati tundsin oli see, et pidin ka menüüdes mingit kaamera liikumist vist vähendama, sest et mul tegelikult vahepeal oleks süda pahaks natukene, aga see võis ka sellest olla, et ma polnud ammu mänginud videomänge, aga ta on nagu tuus ja naljakas ja isegi täitsa töötab, mingid mõistatused on seal natuke sellised küsitavad, kus sa näiteks ei saa aru, et patareal peetakse patareid silmas, võtse seda kirjutakse mingi recharger või mingi sellise asjaga ja siis sa pead kuhugi mingit asja sisse lükkama, aga sa ei saa aru, mida tegema peab. Ja see on okei. Oi, näe, vanad nuka ja masinad. Klassikaline. Mis see praegu Steamis on ta, millise hinnanguga? Hinnanguga on very positive või? Very positive 2166 arvustust. Ja oota, kontrollime kuupäeva üle. Homseni kõikidele õigel päeval vaatajatele, kuulajatele 16. augustini on ta 10% sootsam, eks siis 10,61 €. Tüks rahast ma arvan, et võib küll ühte väikest noort vene poissi toetada. Eeldusel, et on norm. No ta tundub norm, sest ta pani oma mängustudio nimeks Narco Games. Jah, tava hind 11,79. Ja teine mäng, mida Andri on mänginud, Terminus Call on Zombie Survivors. Ja see on käigupõhine pealt vaates zombie ellujäämismäng, kus sa siis põhimõtteliselt sul alguses on lahtis kolm erinevat tegelast, sa saad ala mingi sõdur, politseinik või tuletõrje olla ja siis on survival selles mõttes, et sul on kõik need eluliselt vajalikud asjad nagu toit ja vesi ja mingi sanitid ja mingid energid ja sellised asjad ja siis põhimõtteliselt käigupõhiselt avastad siis maailma, mina saan kogu aeg seal surma. Viimane kord ma jõudsin politsejaoskonda, kus ma kuidagi, ühesõnaga ma lugesin mingit raamatut ja siis sain aru, et jah, et lukustas lahti, et seal on nagu politsejaoskond ja mõtlesin, et seal raudselt peab mingit teada asja olema. Tegelikult see politsejaoskond oli jube väike, seal polnud isegi mitte ühtegi relva ja siis ma surin nälga.
aga see... Ühtegi relva ei ole, seega ma surin nälga. Jah, mulle, jah. Ja siis ta on nagu, ta on mõnus nokitsemine. Ja ta vist praegu on varajases ligipääsus, aga minu mõelest siis 20. august tuleb ametlikult välja, midagi sõukest. Kaotame, kas siin on kirjas ka. Why early access, bla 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 bla. Või 24 august, jah, midagi... 20, jah. Jah, okei, siis ei pandki busse. Mm-hmm. Aga ta on jah, see mõttes, et mulle isegi seda sorti mängud meeldivad, aga ma arvan, et mingi meeting mängu asja oleks seal kuidagi tuusam, aga samas siis see lahenda seda käigupõhiselt ära. Aga et nii palju, kui ma videoid asja olen vaatanud, siis seal on jah, mingit on võimalik kuidagi mingit teisi inimesi leida ja siis eesmärk on lihtsalt põhimõtteliselt linnast ära põgeneda. Aga see käigupõhilisus on minu jaoks tuus, meenutab siukest Heroes of Might and Magic 3 aega. Näeb välja väitsuke nagu keegi oleks GTA, ühe esimese GTA assetit kasutanud ja mingi fangame teinud, aga zombide teemalis. Kus juures võib küll olla midagi sukest, jah. Aga ta on nagu, jah. Sellises pealt vaatas ühe sõnaga. Mm-hmm. Seal üks hetk ma sattusin mingisuguste zombide kätte, kellel olid kiibrid peas, siis ma ei saanud neid pähe lüüa. Pidin neid kõhtu lööma ja siis ma põhimõtteliselt enda keha peksin ära ja siis mul oli võimalik, et nii, et mis sa nüüd teed, kas sa tapad zombi ära või võtad pea kaasa, võtsin pea kaasa. Aga mis oli nõme, et ma ei saanud sellest peast nagu omete kiivrit ära võtta, sest ma oleks omale tahtnud kiivrit pähe panna. Ei saanud. Nagu huvitav Jeesus Kristus, gameplay element. Tahtsa midagi muud öelda siia, aga ei tuld. Ei tuld see sõna. See on okei. Nii, Kaspar, sina oled nüüd, sa teist kord üles lugeda need mängud. Jaa, see kord jätan mõned vahele, aga ma mõtlesin, et ma rääniks mõned nagu highlightid ikkagi üle. Selle kahe saate vahel, mis mul on oled mängid täpselt sama asja. Jaa, täpselt sama asja. Mainiksin ära Gravity Circuit, et see on üks väga megamanilaadne retrostiilis platformer, samasugune ülesehitus põhimõtteliselt, et sa lähed läbi 8 maailma, võitled bossidega kogud uusi uuendusi edasi, aga üks suure erinevus on see, et sul pole nagu ühtegi kaug võitlemisvõimalust väga, et sul on ainult rusikad ja kaardekonks. Mis on tegelikult päris väga hästi huvitav, et platformingut on seal seda haarde konksu saab ka kasutada, et vaenlaseid nagu erinevate uuendust, erinevate nende upgradeiga saab teha, et sa saad vaenlaseid seda ka tirida ja visatava teiste vaenlaste pihte. See on täpselt, kui sa haksid rääkima sellest, siis Steam trailer jõudis sinna, kus ta võtab mingi vaenlase projektele ja viskab tagasi. Ja. Ei, see on hästi, nagu hästi lahe kuidagi sujuv liikumine ja see erinevad need... Sa nagu ei saa relvi lahti, sa saad super liigutusi, nii et väga siuke nagu õrnalt siuke kaklusmängulik selles suhtes, et sul on nagu super meeter ja siis pead seda kasutama, et neid liigutusi teha ja seal on erinevad need counterid ja uppercutid ja muutored asjad. Päris lõbus mäng ja sa isegi mingi aeg tuli mingi väiksem uuendus ka, nii et isegi seda kala peal töötatakse natukene, mis on alati tore indie mängudega. Nii et eks vaatab juba, tuleb veel mingi väiksem uuendus. See on päris tuus välja, iluse stiiliga. Ja ta on hästi lahe stiil ka ja see ka hästi, jällegi see ka hästi retro pixel graafika. Et väga lahe mäng ja loodan, et võibolla tuleb veel midagi, nendest stuudiot kas või. Steamis all reviews on overwhelmingly positive. Damn, son. See on ikka päris hästi läinud. Jah, yeah, aga... 16.99. Tänast on saanud, sest on saanud poodlemise podcast. Vähemalt me pole vahesed. See on see kreetima, mis on see kreeti, müügikanal, eraldi müügikanal. Ja ikka on tore teada, kui sa räägid milleski ja siis mis nagu selle hinna lipakas on. Nagu müüks nüüd kreetima. Müütesin just lipakas. Lipakas. Aijah. Nii, veel üks mäng, mida kindlasti ära mainik, siin oleks mu eelmise aasta top mäng, mis oli siis Pseudoregalia. Ta on üks selline Metroidvania stiilis mäng, mis tegelikult loodigi, algselt loodi ühe Metroidvania Game Jammi jaoks ühe inimese poolt. Ja siis ta pärast seda, mida see Game Jammi nagu ta nii-öelda võitis või tuli nagu esikohale mingil selles... kus täpselt töötama ei ole kindel, aga noh, jah, sa igastas kui varema koha seal, siis ta niffis seda mängu veel ja pani selle Steamiga üles lõpuks. Et see
ka selline väga early aga väga varase PlayStationi graafikase stiiliga. Suht PS1, jah. Suht väga PS1, klassikaline platformer Metroidvania. Sa paned ringi, aga proovid aru saada, kus sa minema pead, kus sa läbi käinud oled ja nii edasi. Ja saad erinevaid liigutusi lahti, et siis mujal paremini veel edasi nagu liikuda. Ja see on hästi nagu sujuv platformine jällegi ja nagu kõik need liigutused saavad nii palju kokku kombineerida, et see nagu speedrunid selles mängus on üpriski muljet avaldavad olnud, mis ma olen vaadanud veits. See nagu meeldib, saab nii palju teha sellega. Mulle meeldib, et video näeb välja veits nagu sul on kuskil neid freime puudu. Jah. See on, noh, see on stilistiline. Ja see on lihtsalt nagu selline naljakas kontrast vaata, et ta on sujuv. Ja noh, jah, seda küll. Aga noh, jah, ta on see liikumise süsteem ja kõik on lihtsalt väga sujuv. Nagu võitlemine on veits kohmakas, aga see pigem oligi üles ehitatud selle platformise peale, ütleksin. Ja see on väga, väga hea mäng, väga lühike ainult kahjuks, mis oli nagu mainus kõige suurem nagu, ütleme, kõige suurem kurbus selle osas oligi, et ta oli leits liiga lühike. Aga saab oodata veel muid asju, sest et see arendaja, mis ta oli, Ritzler. Ritzler, jah. Ritzler, et tal on hästi palju itch.io's ka erinevaid demosid ja projekte, mida ta nagu on teinud vahepeal. Plus tal on Steamis ka üks uus mäng, mis tuleb nüüd välja see aasta loetavasti, mis oli, me mäed see nime praegu, aga... See oli ka selline hästi platformeri põhine, aga selline roguelike elementidega, eks sa saad mingi uusi liigutusi lahti, saad neid kombineerida kokku oma endesse repertuaari. Elektrokinetik. Ja elektrokinetik, vaat see oli see. Ja see looda, et see tuleb varsti välja. See näeb väga lahega välja, see on selline rohkem PS2 ajastu stiilis natuke või ühke Gamecube. Kas siis tema kolmas mäng saab PlayStation 3 stiilis olema või? No vaatame, aga see kine välja nagu Last of Us või Uncharted. Pseudoregaal, jah. 19. augustini, miinus 20%, 4 eurot ja 71 senti osta kohe. See on väga, väga väärt seda hinda, isegi tavahind on ka täiesti normaalne selle mängul. Mõtled, Steam Deck playable, aga ta ei võta seda native display resolutionit automaatselt. See on tüütu. Pean ise hakkama näppima seda. Päh. Vähemalt saad mängida Steam Decki peal. Seda küll. Nagu... Noh, asi seegi. Jah. How long to beat ütleb, et 5 tundi. See on jumala adekvaatne. Ja ta on jah, selline väga raha väärt, väga lühike, väga mõnus kogemus. Siis veel üks, mida ma olen nüüd hästi tihti ja seal mänginud kõik te muudest arvelt, on selline väike mäng nagu Dark and Darker. Ta on põhimõtteliselt, kui sa võtaksid Escape from Tarkovi, aga sa teeksid selle fantaasiaks. Ja siis sul on kõik need erinevad Dungeons and Dragonist tuntud klassid nagu Warlock, Cleric, Druid, nii edasi. Ja siis sa lähed kovastesse või vangikongidesse ja võitled seal luukerjadega ja teiste mängijatega. Ja tasuta või? Ta on tasuta mäng ka, see on üks hea sidedega. Ainus probleem, noh, ta on tasuta, aga tal on ka see nii-öelda premium access, mis on siis aske kallis minu jaoks praegu veel 30 eurot. Et tasuta sellega, sul on nagu ainult üks tegelase slot ja sa ei saa kõige kõrgemasse nagu sinna kõige kõrgemasse tasemetesse minna, aga ta on ikkagi kõik põhi gameplay, kõik põhi nagu mängitavuse elementid on sul olemas ja saad nagu põhimõtteliselt kõike teha ikkagi. Ja ta on üpriski, ta on lihtsalt lõbus, see on see... on selline, sa pead nagu sihtima kõike asju, sa pead kilbiga blokkimist sihtima, sa pead mõõgarünnakuid kõik pead sihtima, aga ta on hästi selline, tekib selline tsükkel, et sa nagu lähedki sisse, saad mingi häid asju, mõtled, et läheb endega edasi, saad surma äkki teiste mängijatele, kaotad ära kõik, lähed uuesti tagasi ja edasi. Aga lõbus ja see tuleb ka praegu nüüd veel rohkem uuendusi juurde mingi hetk, et nad vist praegu töötavad järgmise klassi kallal, mis on siis Sorcerer, mida mu sõber pikisilmi ootab ja ma ise ootan pikisilmi, kuna lõpuks munga teevad, mis oli ka neil kirjas design dokides ja väga lahe mäng, tasuta ka, et võite ära proovida, ma soovitaks. Tasuta on kõige parem hind üldse. Absoluutselt.
mulle tasuta mängude puhul tihti on see nagu see teema, et kui ma olen tasuta saanud ja kui ma esimene siuke, et ma ei viitsi, siis nagu väga kiiresti kuidagi, kuna see ole see raha sisse pand, siis see nagu ei eelda ka mitte midagi. No seda ka, aga aga samas sa ei pea pettuma, kui sa oled raha sisse pand üldse meeldis. Aga aeg on kõige kallim vara siin maailmas, tead, aega sa ei saa osta raha eest. Raha on pohku, jah. Raha saab alati juurde. Jah, lähed tööle. Jah, tõsi, tõsi on, jah. Aga Dark and Darkeri puhul sa ei pea tööle minema. Sa võid töötaja olla ja mängida seda. Õigus, sest et elektri on Eestis tasuta. No ma arvan, et kuskilt ikka saad varastada elektrit. Käid kontoris. Paned selle naabritelt, paned õue kuredi teras posti püsti lihtsalt ootad välku. See ei tööta niist enne. Ei, ei, miks ei tööta? Ma olen multikates näinud. Jah. Ok. Ja sa olid lihtsalt katse enne olla meil. Ja siis viimane asi veel, mida siis natukene suurema järgulise mäng veits on siis Endless Zone Zero, mis on järjekordne kasha mäng. See on see Hoyoverse! Ja Hoyoverse kõige uuem mäng. Ta on siuke, ta on veits teissugune, nendest ta on palju kuidagi, no ta tähend tõsiselt seda, ta on siuke veits komöödilisem, animatsioonid on hästi sellised kuidagi kaootilised ka, et sul nagu tegelased liiguvad kuidagi selliselt väga nagu no Sten võibolla nagu Luffy, kui ta on Gear 5-es. Ei tea, ma ei ole Gear 5-et vaadanud. Ai kurat. Ma olen toppama jäänud. See oli meie Toki kuulajatele. väike tiiser. väike tiiser. Aga ei, ma võin bonus podcastis rääkida, kui kaugel ma One Piece'iga olen. Aga jah. Nii et kes tahab, siis pay the fuck up. Ta või. Aga ei, jah. Ta on siuke... Ta on jällegi siuke natuke hack and slash ilik, aga kuna ta on mobiilimäng, siis ta on kahjuks minu sugul selle Devil May Cry mängile natukene liiga igav ikkagi vahest. Et sul on ikkagi üldiselt on ikkagi suhteliselt tuim. On sa mängid mobiili peal seda? Jaa, ma mobla peal ka mängin. Mobla peal on ta täiesti hea ka, aga ma arvuti peal üldiselt ka mängid seda. Aga üldiselt tegelikult mobla peal, sest saab siis natuke vahepeal mingi töö üres lõuna pausil ka panna paar mingi aset ära. See on ainuke asi, et see on paar nagu tüütust, mis ongi jällegi, et ta on liiga lihtne minusuguse eksperdi jaoks. Minusuguse hack and slash eksperdi jaoks. Fuck yeah. Et sul on nagu natuke liigutused natuke tuimad, et sul on käinud see tavarünnak ja siis erirünnak ja kõik. Põhimõtteliselt see nagu jätab natukene külmaks ja et sul enamus ajast, enamus mängitavusest on sul lihtsalt see tasemete nagu avastamine mingis 2D pealt vaates mingi laburindi asjas. Jesus Christ, what the fuck? Jaa, see on nagu ainukesed asjad, aga ma proovin seda veel natuke aega, et äkki hakkab meeldima rohkem ja äkki tuleb mingid uusi tegelase, kes teevad midagi natukene teissuguse selle mehaanikatega. Just tuli homme nüüd tuleb 1.1 versioon, nii et on veel lootust. Kas on see sama, mida kuredi kunagi vist on sama, jah. See mingi esimene trailer tundus päris uus, see linna oma. Jah, ta nagu näeb hästi visuaalselt lahe välja, tal on sellised, ta ongi nagu hästi kuidagi teissugune, et seal on palju sellist nagu rahulikumaid hetki, kui endes teistes mängudes on olnud, et see on nagu suht palju sellist nagu igapäeva nende slice of life stiili sellised asju, et sa nagu mingi, et sa mingi pead oma õega mingit, pead oma tööga just, aga õe või vennaga pead mingi videopoodi iga päevast päeva ja siis käid mingi nuudleid sööma siin, mis iganes. Klassikas, ühesõnaga persona pihkuritel on ka midagi. No jah, ta ongi, ta on see linna elementid on väga persoonalikud, nii et kõik persona pihkurit võite proovida. Oi, ble, päris hea. See vist on ka tasutav. Jah, kõik, üldiselt kasha mängud saavadki kõik oma pappi kõik pappi mujalt. Kus nad saavad siis oma pappi? Persona pihkuritelt? Persona pihkuritelt kõikidelt teised, kes tahavad neid pikseid kooda. Okei, mis seal siis on mängu sisesed? Mängu sisesed rahad ja saad mängu sisesed raha eest veeretada lotomasinat.
mine mujal , pläd . ja see töötab , vaadates kui palju need tulunumbrid või need numbrid vahepeal on nendel mängudel ikka olnud mm. . aga mina võin öelda . kui paksud on need vaalad . mina võin uhkusega öelda , et ma ei ole mitte ühtegi senti pannud . veel ? mitte ühtegi mängu . mitte ühtegi mängu ? mitte ühtegi mängu kunagi . kall pirab . oi , plä . mitte ainult ei ole sa hüper super ekspert hack and slasher ites , sa oled ka parem inimene kui meie . absoluutselt . ma mõtlen , kas ma olen mingisugusesse asja pannud raha . no nii . tasuta mängu . mina olen sitaks pannud . päriselt või ? kas su naine , kas su naine teab seda või ? jaa , ma olen Fortnite'i pannud ja Apexisse ja . Fortnite ei ole , Apexisse ei ole . Warzone'i ei ole . Warzone'i ei ole . Mm. kuule , ma vist tegelikult ei ole . okei okay, , ma tegelikult vist valetasin veits ka , ma ei ole ühtegi kassa mängu raha pannud , ma ei ole ühtegi , ma ei ole mängitavuse jaoks nagu mitte ühtegi raha välja pannud , aga ma olen kosmeetikut , kosmeetiliste lisade jaoks . mis mängus ? League of Legends . see on veel see kõige hullem vähk . see nagu see kukkumine oli praegu nii rets . jaa , me nagu arvasime sinust ikka paremat , muidu me oleks saanud nagu ainult Steni mõnitada , praegu ma tunnen ainsana ennast siin hästi . no ei tahtnud Steni üksinda ka jätta , on ju . aga see-eest ma olen mobiilimänge ostnud mm. . ei , see on okei okay. . okei okay. mm. . see on normaalne , see on normaalne käitumine mm-hmm. . kui sulle miski meeldib , siis peabki ostma . Rääkides mängude alla raha panemisest , siis ma ei ole raha pannud sellise asja all nagu Suicide Squad Kill the Justice League . Aga seal on võimalus seda teha , sellepärast et seal on ka see kuradi in-game shop olemas ja müüakse igast mingit pahna . hooajapääsmed , jee . hooajapääsmed on ka seal , miskipärast . Ühesõnaga , ma mängisin Suicide Squad Kill the Justice League'i loo läbi . Ja siis mõtlesin , et mida , et kas ma nüüd uninstallin selle või siis mängin natukene testi mõttes seda kuradi maa seasonal content'i . seal on nüüd kolmas . teine hooaeg , joh , ei tea , ühesõnaga uus hooaeg . Season of Freeze vist oli see . kus siis on võimalik lahti lukustada uus tegelane . Nüüd on muidugi see keiks ka , et sa saad neid tegelasi osta , sellepärast et minu meelest esimese hooaja suurim kriitika oli see , et sa pead seal kuradi grind ima . nagu mingi napakas , et lahti lukustada seda Jokerit , kes seal lõpus oli . ja hakkasin siis mängima ja võrdlemisi tuim tagumine ta on . Et pead seal mingi 10 ränki vist kätte saama , ma eeldan , et siis sa saad selle bossiga kakelda , kes on siis nii-öelda reskin selle kampaania bossist ehk siis Brainiacist . Selle loopõhine Brainiac lihtsalt päädis sellega , et ta oli võtnud endale Flashi võimed ja kuuldavasti siis iga uus Brainiac on uute nende Justice League'i võimetega seal  mis on kind of ass , aga no mis sa teed ? millal ta Batman'i võimet küll saab ? see on hea küsimus . millal ta saab raha ja diplomaatilise puutumatuse ? Batman'i või ainus võimet on see , et tal on raha . et mis siis nagu loo hobib sind pakiga surnuks . ta on pimedas . ta , vanemad on surnud Suicide Squadi selle nagu põhimängus Batman'i bossi kaklus oli selline , et lasi terve koopa seda kuradi maa Scarecrow mürki täis ja siis kõik kujutasid ette , et nad kaklevad mingi suure Batman'iga . Sellise monstrumiga . see , ühesõnaga , et isegi selles mängus ei olnud Batmanil mingit muud supervõimet , jah ei . kasutas nagu Scarecrow mürki . jah yeah. . aga see on mingi LSD mingi teema ju . põhimõtteliselt midagi sellist , jah . igav . närvimürki . Aga seal nagu see mängu alguses on üks lahe sektsioon , mis on nagu meenutab veits sellist horrorit , kus pead pimedas toas ringi liikuma ja siis ühel hetkel Batman lihtsalt lööb su võimetuks . tuleb nagu varjudest , mis on kind of cool . Üldiselt mulle nagu see mängitavus siiski meeldib , sestap ma jäin ka seda kuradi oma seasonal content'i mängima . ma tahaksin teoorias selle Mrs. Freeze'i lahti lukustada , kes seal nagu selle hooaja tegelane on . ei hakka raha neile andma selle eest , et ma saaksin selle tegelasega varem mängida . aga nojah  kuidagi nukker on ta üleüldises see Suicide Squad , sellepärast et nagu siin potentsiaali millekski enamaks on jõhkralt lihtsalt nagu see , no see lugu on
kind of tore , see tegelaste omavaheline banter on jõhkralt lahe , see on hästi kirjutatud , näeb visuaalselt hästi kena välja , see gameplay on , ma ütleks , et üpriski hea , et kogu see combat ja traversal omavahel kokku seotuna on hästi smooth , rõvedalt palju mingit sitaseid efekte on ekraani peal ja see on peale seda , kui ma neid kuradi ma kuskilt menüüst vähemaks tõmbasin , mis tähendab , et default'is on see veel hullem . Ja siis vastased on ka retsilt igava disainiga . Nii et , saaks paremini seda mängu , aga , no midagi ta õigesti teeb , et ma seda siiamaani edasi mängin . Ja siis teine asi , The Case of the Golden Idol , see oli vist 2022. aasta mäng äkki või , mille demo ma kunagi ammu-ammu ka enda arvutisse tõmbasin ja siis seda mitte kunagi tööle ei pannud . Nüüd mingil hetkel jõudis see mäng Gamepassi , kui kellelgi on võimalus seda mängida , kindlasti soovitan , Steamis on ta praegu 17.99 , demo on saadava , saate teada , kas see sobib teile , seal on veel DLC-sid ka päris mitu tükki , arvuti ma eeldan , et on kõige parem viis seda mängida , sellepärast et Xboxiga pead sa seal kuradi ma selle kangiga liigutama neid asju ja see on võrdlemisi tüütu , sest see on kind of aeglane ka . Aga oma olemuselt on ta detektiivimäng , sulle antakse mingid , no põhimõtteliselt sulle antakse mingid ekraanid , mida sa pead uurima , et seal on nagu hästi palju erinevaid tegelasi . Saad sobrada nende taskutes , mis neil on , otsida vihjeid ja siis panema kokku nagu õige korrektse loo , et mis siin nagu selle , selles stseenis on juhtunud  üks esimene see tutorial stseen on põhimõtteliselt see , et kaks meest on ekraani peal , üks on teise just kalju pealt alla lükanud ja siis sa pead nagu klikkima tüüpide peale , et vaata , et oo , tal on mingid dokumendid taskus , selle nimi on see , teise mehe nimi on see . Siis vaatad , et milles nad on omavahel kokku leppinud , et nad on aardiküütid , et üks , kirjutasid lepingu , et üks saab 2/3 , teine saab 1/3 ja siis noh , see 1/3 mees lükkas selle 2/3 mehe kalju pealt alla . Kapitalism juhi okay. . Kapitalism põhimõtteliselt , et , selliseid asju päris kiirelt läheb päris selliseks keeruliseks , et pead korralikult nuputama . et paned seal nimesid õigetesse kohtadesse ja tegevusi ja , neid , mis iganes veel , et igasuguseid erinevaid , mõistetusi peab lahendama  ja siis sul on nagu see loo lahendamise osa on nagu see kohustuslik osa , pluss siis on igas levelis on veel mingid vabatahtlikud elemendid , mis , aitavad nagu kaasa selle juhtumi lahendamisel , et a la sul on mingi , õhtusöök , kus üks inimene on ära mürgitatud ja siis sa saad panna paika , et kes kus laua ääres istus , et , ja selle järgi saad natukene rohkem aimu , et mis juhtus ja kuidas juhtus . see on nagu jõhkralt uus , ta on visuaalselt ka niisugune üpriski unikaalne , et jääb meelde . Kas ma võin olla täiesti aus või ? Sulle ei meeldi see visuaal ? Ma ei saa aru , miks sa üldse mängid siukseid mänge . Sest see on jõhkralt uus . mis seal on tuus ? Detektiivi , see detektiivi , kehastumise element on jõhkralt lahe , et sa saadki nagu nuputada , et sulle nagu ei öelda . sa ikka mängid nii imelikke mänge . sulle ei öelda ette , vaid sa nagu saadki nagu kogud nendest , kogud maailmast juhtlõngasid ja siis paned ise selle pildi kokku , mis seal juhtus . kas su elu on väga ebahuvitav ? see on nii lahe nahk , kui sa jaurad tere mina ei öelnud , et kuradi ma su , mis see zombi terminus on , pask . ma ei ole öelnud , ma ütlesin , et ma ei saa aru sellest . oi , Jeesus Kristus . sa ütlesid kaudselt , sa vihjasid selle . ei , no okei . You got me . okei , jah , jäin vahele , sa teed väga head detektiivitööd . no ma räägin , ma ütlen , et ma olen juba , on juba see , juba on kasutegur sees selle mängimisel . Aga soovitan kõigile , The Case of the Golden Idol , nagu ütlesin , hinnad sellised ja demo olemas , et saate teada , kas see mäng teile sobib . Vot siis , need olid mängud sel nädalal , järgmisel nädalal on juba plaan paigas , kavatsen rääkida
järjekordsest Eesti mängust nimega Kelder. See nüüd on milline neist? See on see õudukas, mille demo tuli hiljuti. Oota, ma panen sellest tiimi sulle ette. Siis ma näitan. Okei. Okay. See, oota, seal on nagu korter mäng. Korter 1996 ja Kelder, aga sa ei tea, mis aastal. Aha, siis sa oled Keldris kinni või? Selline. Trapped in a sinister post-Soviet basement, uncovered the truth behind dark experiments and eerie anomalies. Solve puzzles, find keys and survive against terrifying entities as you explore this atmospheric survival horror. Kas see on ka nüüd ühe mehe projekta? Can you escape the depths of the Kelder? Vist küll. Lahe. Mulle meeldib see, et... Kui siin on developerina kaks asja märgitud. Mad Muffin Studios ja Thostev. Thostev on küll üksik ürita minust. Okei. Okay. Ja tegelikult see on lahe. Võibolla saame koos sellest mängust rääkida. No võibolla. No näed, siis on juba põhjust. See on õudukas ka. Seda saab isegi salvestada teoreetiliselt. Teoreetiliselt. Tegelikult ma lubasin Palmerile, et ma streamin kunagi mingit õudukat. No. Ta ju maksis meile 3,90 sellest. Ja, 2,90. Mis sa sai sellest? Mitte midagi. See lubaduse. Kunagi streamin. Kunagi. Ja. Ja. Nüüd on põhjus olemas. Pensioni põlves on aega küll. Ja. Mm-hmm. Siis meil selleks saaks ole internetina. Ja. Ja teine asi, millest me järgmisel nädalal tõenäoliselt räägime eeldusel, et Allan on siis siin on Doom 1+2. Aga see tant siis sellisel juhul, kui hästi palju Allani roasti tuleb kommentaarimisse. Muidu Allanit tuleb saatesse. Allani roastit, jätke alla. Nagu ka Allan. Oi, blää. Vat, sellised mängud. Enne veel, kui me liigume uudiste juurde, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena, tore nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu boonus podcastile ning kasutada meie lõustega emojisid videotel, kommentaarides ja livestreamide ajal, kui need toimuvad. Ning sellele nupule on juba vajutanud seda võimalust kasutanud sellised kenad toredad inimesed nagu Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reio, Medved 42, Heiki, Rein, Liina, Stretadin, Rallih 007, Lassi, Smells Like Racing, Palmer, Jorubil, Jonn ja Snapster, aga siis on veel pisike punt veelgi ilusamaid, veelgi toredamaid ja andekamaid ja kõik ülivõrdes asju veel teisi inimesi, kelleks on Andres, jutuste X, Karuonu, Jumal 69 Mao ja Tonisium. Aitäh teile kõigile! Aitäh teile! Joh, haidi! YouTube kanalilt kohe-kohe leiate meie Hitmani Elusive Targeti video, kus üritame maha võtta Conor McGregorit. Kuidas seal see kontekstis oli? Mis mõttes? Nimega. The Disruptor oli minu arust. The Disruptor. Igatahes. Kas sa huvitav mõttes ise selle välja? Ma ei tea. Ei, ma ei usu. Miks ta peaks? Aga samas võibolla, et oh, mis sobiks siin kõige paremini? Ma olen kiilulööja. I'm a Disruptor. Ma olen kiilulööja. Who the fuck is that? Level1.ee seal on pisike artikkel, mis koondab kõik Level 1 Borderlandsi teemalise video sisu, mida saate vaadata uue filmi asemel, sellepärast, et see uus film võibolla ei ole kõige parem. Sellest räägime saate lõpuosas. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmud, 16. august, suur majuspala Rugrats austajatele, sellepärast, et Rugrats Adventures in Gameland PC ja konsoolid. 20. august Black Myth Wukong PC, PlayStation 5 vist skipi vetkel, Jeesus Kristus Xbox ja me mäletame, kuidas see õigesti oli igates Xbox hilisemal ajal ning Dustborn PC, PlayStation ja Xboxid 20. augustil ja 22. august Tactical Breach Wizards PC. Võt siis. Tundub, et praegu veel tuleb mängida vanu mänge. Jaa, võib. Black Myth Wukong, see on üks mäng, mida palju tootavad, miski pärast. See näeb ilus välja ja sa oled off. Muidu ei ole või? Muidu, muidu oled Jeesusest. Muidu oled inimene. Ja, Aadama, Eeva, kuredi ma järel tuli. Me kõik. Kas nad olid siniste silmadega ja valgede blondide? Ja ma ei tea. Ma olen ainult lugenud ühte
Jeesus Kristus , äkki see oli koomiksi versioon , kus ei , see Piibel , Jeesus Kristus , Piibel on selle nimi . ei , mitte Piiblit , piltidega versioon oli igatahes . see on see laste Piibel , see siniste kantega . see oli konkreetne sihuke koomiksi vibe oli seal . ühesõnaga , Aadam oli musta peaga ja Eva oli blond . Rassistid . jah , vot siis , mõlemad olid valged , seda küll . uudised . Vaieldamatult selle möödunud nädala kõige suurem uudis on see , et üks mängutöö FIFA kommentaator on jõudnud maailmas hästi kaugele . nägime teda kõik Joe Rogani podcast'is , mis on üks maailma populaarsemaid . Kas tema oli see , kes lubas PlayStation 5 sellele , kes saade Tanelit lõpust alla lükkab ? võib-olla . peaks selle järgi vaatama . ja seda vist ei saa tegelikult järgi vaadata , noh . tõenäoliselt mitte . igal juhul . minu arust me oleme rääkinud sellest sel aastal veel podcast'is , et äkki sa seal mainisid seda . aga ta on , nüüd on võimalik maksta selle eest nüüd ta saab lubada omale paar PlayStation 5-e . ja USA-s on see odavam ka , vaata , Breaker 5 . jaa , ühesõnaga Ari-Matti Mustonen on Ameerikas asju tegemas . ta on viimase , ma ei tea , kuu-paari jooksul ikka päris retsilt , kiirelt , korralikult kerkinud . mis ta see Instagrami jälgijate hulk praeguseks on ? mingi 113 000 . on 100 000 kätte saanud . sest mingi hetk ma vaatasin , et tal 100 tonni ei olnud käes . siis ma mõtlesin , et türa , mis kuulsus sa oled , noh . ta on nüüd regular selles Killzone'i saates mis on hästi lahe , vaatan , jälgin nagu tema sette , ma üleüldiselt seda saadet ei jõua jälgida . see on kuradi fucking iga nädal on mingi mitu tundi pead jälle fucking keskenduma . õudne , keegi toodab sisu . ei jõua . aga see jah , on ikka päris tuus , et mõtled , et kuradi ma , mis alustad kuskilt Tartust möku paarikümne inimese eest ja siis nüüd mingi , vist mingi eelmisel nädalal vist oli Killzone'i live Madison Square Gardenis , kus mingi rets publik oli ikka jõhker . ja Madison Square Garden on ikka sihuke , no ikka ulmevärk . kuskil toodi mingi paralleel selle kohta , et see on umbes seesama , et Taukar soojendaks Beatleid ja siis toodi mingi kultusstaadion , mis meil nime ma ei mäleta . Wembley . jah , Wembley staadionil . et tuus . mõlemad staadionid on seondatavad wrestlinguga . nii et kõik asjad viivad tagasi wrestlingusse . kuidas see Wembley siis ? Wembley's toimus eelmisel aastal AEW All In , mis oli üks enim vist isegi kõige suurem wrestling üritus maailmas . vot mängutöö ei olegi nagu, või ? ei . ühesõnaga pileti ostud järgi . pean siis kokku veel võtma ennast . jaa . aega arenenud on . ei , aga lahe . ma võin siin öelda , võin küll öelda , see aasta mängutöö Wrestling to Play bändiga . Nice , miks sa ei või öelda ? sina oled määraja , sina oled otsustaja . kuulsite seda siin esimest korda ? ärge kellelegi teisele rääkige . Ari tegi oota , ma teen veel mängutöö taustale . selle kuu lõpuni on piletid soodushinnaga . mangutoo.ee , kui lähed sinna , siis seal on isegi piletilink nüüdseks olemas , Raik tegi , pani pileti välja sinna . suurepärane reklaam , selle lõikame välja . seal on isegi piletilink , Raik pani . tulles tagasi Ari juurde , siis ta tegi ju Joe Rogani viimasele Netflixi spetsialiga opening'u . see muidugi sinna Netflixi ei jõudnud nagu sinna salvestusele , mis sinna alles jäi . aga laivis sai vaadata Ameerikas . et siis seda põhimõtteliselt kuskil ei saa näha , jah ? ma ei tea , kas nagu võib-olla Ida-Euroopa Netflixis on . et äkki keegi on rippinud nagu selle laivi versiooni sinna . aga meie Netflixis on ainult see Rogani osa , mingi tund pluss . ma vaatasin selle läbi lihtsalt , et saada teada , millele ta sooja tegi . Sitt oli . tegi sitale sooja või ? Rogan , ma ei tea , Rogan ei ole eriti naljakas minu meelest . aga ta võiks sind ära lüüa selle peale . ja podcast on ka mingi sihuke
kahtlase väärtusega . Ma hakkasin seda podcast'i reede õhtul koos ühe tütarlapsega vaatama ja siis ma sain aru , et see üldse ei sobi . Minu arust Rogan on alati mingi ainetel ka seal . ja selle aine nimi on steroid . ma ütlesin ainete mitmuses . steroidid . ega tegelikult see , mis tega sa ei pane steroidi , sa paned ju steroide . see ongi mitmuses . paluks mulle üks steroid ei , tuus , väga tuus . mul on hea meel , et me oleme osa olnud tema teekonnast . Kähku-kähku võtame seda cloud'i omale ka natuke . Ja ei , see ongi , sellepärast ongi , see meie saame pealkirja panna . Ja siis saab rääkida sellest , et kuidas me oleme ikkagi kokku puutunud selle inimesega , kes nüüd . okei , on enda kuulsuse teekonna tippu jõudmas . Kell ütleb , et mu Androidi telefonil on head uued feature'id . Baby , nice . Meenus seega , ma ei mäleta , mis kuradi mängutöö see oli , mingi , siis me tegime Solaris Apollos seda veel . Kui me tegime mingit intekaid laivis kuskile vahepalade kanti . Aga see ei olnud nagu see eraldi saali intekad , need lihtsalt mingi kuskil koridori peal . See oli vist see , kui me Agoga mängisime ka seal mingit striimis . Kas see meil läks ka kuhugi või ? Kaduma . Twitchi . Void okay, , into void. The void . Into the Twitch void . Siis mul lihtsalt tuli meelde see , et me nagu üks see segment oli see , kuidas ma Hariga intekat tegin , siis ta rääkis , kuidas ta kooli ajal , klassi ajal peldikus näppu pani . nii et on bränd . on tegija mees juba kooli ajal . sellised lood . mina ütlesin talle jõusaalis korra tere . Ta oli ka mingi tšikiga seal , õpetas tšikile , kuidas kangi tõsta . siis te rikkusite mojot raudselt . ta oli pärast . Kindlasti . ta oli pärast . türa küll , no jälle . Fuck , no nüüd on game is so off . sellepärast läkski USA-sse ära , vaata , et jumala eest minuga ei saaks jõusaalis kokku enam  see enam ei ole nagu , või noh , seda võimalust ka ei ole , et mängutöö särgiga Killzone'is saaks esineda , sellepärast et ma olen kuulanud tussisööjat , ta kasutab neid jõuksis . või seda , mis tal on . saadame kähku . ruttu , kuule . täitsa juhuslikult , väike kingitus . ma hakkan nüüd kogu aeg särke jõusaalis ekstra kaasas kandma , juhul kui peaks teda seal nägema . ja lihtsalt loome niimoodi näkku . Vot . ega mul on tegelikult hea meel , sest et see on nagu , muidu ikka meie mingid eestlased saavad kuulsaks , et varastasid mingi mitusada miljonit krüptoraha ära ja mingid siuksed asjad , aga et nagu nüüd on ikka nagu . või siis ei saa olümpial teivas hüppega hakkama , kukuvad valele poole . jah . aga see on ka muidugi omamoodi lahe kuulsus , et sinust saab meem . kuule , isegi Snoop Dogg ju meemis seda . jah  vot siis on asi päris . palju te üldse olümpiat vaatasite ? Nii palju kui Twitterist , ei , ühe korra , mis kui ma maal käisin , siis isa oli ka seal ja siis isa vaatas . siis ma vaatasin , mis ta on , Rasmus Mägi või ? oli see tüüp või ? jah , just . siis , kui ta kvalifikatsioonis jooksis . mina vaatasin üks hommik , kui ma olin Sparta jõusaalis diivani peal , ootasin oma trennikaaslast . vaatasin tüdrukute rulatamist . väiksed tüdrukud olid nii tublid . jah , palju õnne . Rohkem ei vaatanud . aga see oli ka mingi paar minti ainult . aga tead , mis see viis selleni või ? küsisin omale Simple Sessioni pileteid täna . ma lähen meil väikseid tüdrukuid vaatama . väiksed tüdrukud , olge alt , hoidke alt , ma tulen Tartusse . Jeesus Kristus , oh my god . see on juba kohe ju , jah , oh ei tee . on küll jah . kuradi , ma , aeg liigub ikka päris kiirelt . Aegna suunas . Aegna suunas jah , huvitav , millal Digested ilmub . see aasta . Igatahes , liigume edasi . Siin nädalaid , kuid tagasi rääkisime sellest , kuidas Microsoft ootamatult teatas , paneb 4 stuudiot kinni , nende hulgas ka Tango Gameworks . kes on teinud Evil Within'id ja Ghostwire Tokyo ja Hi-Fi Rush . Auhinnatud Hi-Fi Rush , nüüd siin natukene positiivseid uudiseid vist . sellepärast , et Krafton teatas , et nad on Tango Gameworksi nagu
ära ostnud või nagu ostmaas, omandamaas ning koos sellega ka Hi-Fi Rushi IP. Nii et something positive. No, võiks ju olla positiivne uudis. Mm. Kas nagu Microsoft sai veel rohkem raha omale või? Ei, no kas just sellepärast, et seda pandi ju ikkagi kinni sellepärast, et seis on sitt. Aha. Eks nagu mõtlenki, et seda see raha juurde omale kui ta maha mis selle. No aga nagu mitte veel rohkem. Et ma ei tea, et kas see nüüd, see annab mõiste, et neil on juba sitaks raha. Mida, noh. Kõik, pangu vähem AI-sena. Kõik hakkavad panema varsti vähem. Mm-hmm. Kraha on otsas AI. Vaat see on hea asja, mida AI teinud on. Üks hea asja. Ta on nagu suur ettevõtteid vaesemaks teinud. Mm-hmm. Kõik on kohe hakkanud rushima sinna ja siis saan aru, et oh, võibolla ei ole see tehnoloogia veel küps. Mm-hmm. Ma olin täna koosolekul, kus mingisugust koosoleku küsimust lasti ChatGPT-l vastata. Ja siis lihtsalt googelda. No Google ka annab selle ainult, kuridi AI jama nüüd varsti. Oh, õige jää, kuridi Google Images on juba mingi pool 50% mingit AI sloppi lihtsalt rõve vaadata. Ah, meil oli küsimus selle kohta, mida tähendab VP editor. Nii. See on... Nagu VP. Nagu VP. See on ju WordPress editor. Ei, nagu V, nagu V. Ah, VP, et see on nagu ameti nimetus kellelgi. Ah. Okei. Okay. Nii. Ja no siis see oligi siis see, et tema vaatab üle nende erinevad mängude sisu, et kas see vastab kompani üld nägemusele. Ok. ChatGPT teadis. Teoreetiliselt. Aga tundus loogiline. Ma nagu ei kahelnud. Pärast selgub, et oh, tegelikult lihtsalt fekalist. Jah. Teise sõnaga. Witcher 4 It's a game. Mille see tuleb üldse? Ei tea, kunagi tulevikus. Aga Geraltile hääle annud Doug Cockle, ma ei tea, kuidas, kas see on Cockle ongi päris nüüd nüüd. Cockhold. Või on natukene viisakam versioon ka sellest olemas. Igatahes mees ütles, et ta et Geralt on osa mängust, aga tõenäoliselt mäng ei fokuseeri tema peale, ei keskendu talle. Et ei räägi temast. Vaid ta räägib sellest, mida ta teeb. Vaid räägib kellestki teisest, tõenäoliselt siis Siirist. See on muidugi spekulatsioon hetkel, aga no, tõenäoliselt Siirist. Tegelikult see on uus kaas, et on aeg muutusteks. Kaos ikka ühe mehe järel jooksed. That's about it. Ja sujuv üleminek vabale mikrile. Borderlandsi film. Kas sa oled näinud, Kaspar, seda? Ei ole. Kas sa tahad seda vaadata? Ei, mitte väga. See Rits. Ei tundu väga. Nii palju kõik, kui ma siis sõnast kuulnud olen, on üpris, mitte just, üpris negatiivne pigem. Mitte keegi taha seda näha, sellepärast, et USA's kogus ava nädala vahetusega 8,8 miljonit. Ma siin luesin kuskust, et oli 4, aga noh, see oli see juba varaval. See esimene päev väki, väh? Siis... Ja, aga noh, see on ikkagi üpris nukker number vist. Arvesta seda, kui tuntud see IP on. Deadpool ja Wolverine kolmandal nädala vahetusel teenis 54,2 miljonit. baby. Ja siis production budget oli Borderlands 115 miljonit ja siis veel sinna hulk, mitte hulk, aga sinna juurde marketing ja levitamine 30 milli. Nii et vist läheb veits hapuks. Mis see studio tootis seda? Lionsgate. Oli õnne. Mm-hmm. Kas Lionsgate tegi Warcrafti filmi ka või? Jeesus Kristus, jumala, vaatame kohe. Warcraft see on see nii küll. Minu mõelest Lionsgate kuskil väitis, et nad nagu väga perses ei ole sellepärast, et nad teenisid hästi palju piletite eelmüügiga tagasi. Teoreetiliselt. Ma ei tea, mis see tähendab. Okay. Või noh, nagu, et mingi protsess ühesõnaga, et nendel nagu ei ole nii perse. Okei, okay, väga võitu. Aga see on mõdugi siuke, mul ei ole kindlat allikat sellest. Nii, oota, kus ma production companies, Legendary Pictures. Okei. Okay. Mm.
distributed by Universal Pictures . Üks nendest . aga see on nagu tore , et me oleme ikkagist tagasi Universal jõudnud sellesse maailma , mida me teame ja tunneme . on see , kus videomängufilmid on sitad . Variety notes that nearly 60% of these costs were covered by international pre-sales, but says the opening weekend is still a disastrous result for the film and one that was far behind already low pre-release expectations . vot , see on nüüd see ametlik . ega selles mõttes , et ega see turunduskampaania ja need treilerid ja asjad juba eos ju tundusid siuksed , et on , saab olema kehvemapoolne pigem . no kui nad kuulutasid selle filmi välja aastal 2015 ja see jõudis kohale aastal 2024, siis see on juba nagu veits red flag . Pluss siis see , et su cast on pigem vanemapoolne . Su valdav enamus tegelastest mängus olid meil mingi 20-30 vahemikus seal . Veits üle , on ju , et ma ei tea . Igav oli , kõige suurem probleem on see , et see on lihtsalt igav . Okay. Et ta ei ole isegi selline , et kõik rääkisid , et aa , et see on mingi räme disaster ja siis mul nagu tekkiski huvi , et oo , seda tahaks võib-olla vaadata , on ju , et see on nagu sihuke huvitav eksperiment , et saad nagu cringe ida seal pimedas kinosaalis , aga selgus , et lihtsalt igav oli . Nojah , halbadel filmidel kõige halvem ongi see , et kui sa oled igav lihtsalt . see on kõige kohutavam asi , mida film saab teha . mitte mingit isegi mälestus ei jää mitte midagi , lihtsalt tühimik . ma naersin mingi kahe pissi kaka nalja peale , aga sellepärast ka , et need olid lihtsalt nii lollid . tahad sa need mõlemad ette lugeda ? ma ei mäleta isegi seda teist . Esimest . esimene oli see , vaata kuskil treileris oli see , kus nad sõidavad läbi selle pissioru , mis iganes see on  kus kogu aeg pritsib mingit uriini . Ja siis Tiny Tina teeb akna lahti ja pissi pritsib autosse ja siis nad kõik räägivad , aa , see oli piss ja siis Claptrap ütleb , et noh , tegelikult actually see oli mingi 14% fekaale ja mingi sihuke . ja okay. Siis see protsent pissi ja siis mõtles , ok . Kindlasti ei naernud ma selle koha peale , mis ühes teises klipis oli , kus Claptrap lihtsalt sittus mingit metalli välja . see oli jumala loll . nojah , kahju , sest et Borderlands on tegelikult lahe . Kate Blanchett nagu tegelikult on kind of tuus siin , Claptrap on mõttetu ja tüütu . nagu ka mängus . Action , mingi action tseen kestab nagu way too much , nagu liiga kaua . Ja ma ei tea , nagu lihtsalt sihuke , enamus näitlejad lihtsalt sihuke poolkõvaga loevad enda osad sisse ja . et siis te, isegi kui ta tuleb Ida-Euroopa Netflixi , pole mõtet vaadata või ? ei no ma ei tea , no tasuta , tasuta võib-olla , sa võid vaadata algust . kas hakkab tööle või ei hakka , jah ? kas hakkab tööle või ei hakka , jah . ma ei tea , jah , et nagu siin ei ole sellist elementi ka väga , et oh , kutsud sõbrad kokku ja teed mingi halva filmi õhtu . et ei ole , ei ole seda . Deadpool ja Wolverine oli fun too . käisin , vaatasin ära . see oli küll päris hea . sa ise ka vaatamas käidud ikkagi . käisin ka vaatamas , ma vist rääkisin ka juba enda arvamuse selle kohta . võib-olla . ma ei mäleta , pohhu ju . pohhu ju . no ei ole sisu vaja , noh . Ta oligi võib-olla natuke liiga see sihuke fännile suunatud . Ma ei tea , nagu siin selles kontekstis ta nagu töötab päris hästi , et ongi noh , et see on sihuke , viskad nalja selle üle , et see on kõik on multiversus ja multiversum ja mingid sellised noh , self-reference naljad , need töötasid ka . Aga loodetavasti on see viimane Deadpooli film , sellepärast et nagu see kolmas osa on selline , kus sa oled nagu viimase piiri peal , et kui natukene veel rohkem tuleb , siis on juba kopp ees ja nagu . sa tahtsid öelda natuke rohkem Deadpoole või ? Ei , see osa on pohhu . Okay. Aga see koer oli nunnu . Aga kui jah , tuleb nagu üks täispikk film veel , siis nagu ma saan aru , et kui sa paned ta sinna kuskile Avengers itesse ja kuskile kõrvalosadesse , et siis on nagu ahaa , fun . Täispikk film , nope , ei aitäh . aga jah , seal vist on nagu raske midagi uut välja mõelda või nagu , mis töötaks selles mõttes , et ei oleks see sama asi , aga uuesti . ma hakkasin mõtlema selle peale , et mul on nagu null mälestust selle kohta , mis Deadpool 2-s toimus . Deadpool 2-s oli see , et esimeses oli see laev , mis lõpuks õhku lasti .
Teises oli vist mingi auto tseen. Ja keibli. Nad olid kuskil auto peal keibliga, seda ma mäletan. Ja siis seal oli Brad Pitt oli nähtamatu. See oli mingi cameo. Ja siis oli see tüdruk, kes sellel alati vedas. Mm-hmm. Aga keegi, ma ei mäleta, kuidas ma selle peale sattusin, ühes on lugesin võib-olla mingit artiklit või mingit sellest asja või mingit säutsu nägin, ma ei tea, emkumb, aga siis keegi ütles, et ja seal oli mingi laps, oli mingi keskne teema ja mõtlesin, what the fuck, nagu, kes see veel on, ma ei ole siin kordagi näinud oma elu jooksul, see on ikka jõhker. Ja aga Deadpool Wolverine oli fun. Selles mõttes on nagu tore. Mul on kõige rohkem meeles see, et ma peale seda filmi tassin jõhkrat Loganit vaadata uuesti. Jaa, Logan on lahe. Aga ma ei ole veel vaatanud uuesti Loganit. See on retsid nagu see konkreetne film oli selline full komöödia ja siis on Hugh Jackman seal, kes nagu on nagu lihtsalt masterclass of acting. Tal on jumala pohku, mis filmis ta on, nagu, ta annab endast kõik, nagu, pigistab selle sidruni nii tühjaks, kui veel väegi saab. Aga tuli see siitaks, jah. Mm-hmm. See oligi nagu suht lahe, et ta oli nagu ikki mingil määral nagu sõike ära saatmine sõike nagu selle rollile tema jaoks mõnes. Uuesti teiskord, aga see oli hästi palju nagu nalja tehti juba selle üle, et kuule sa oled siin nii hea, et arvasta sellega, et sa nüüd pead 80 eluaastani seda rolli edasi mängima. 90-ndani, jah. Et... Okei, noh, jah. Ikkagi see oli, jah. Minu kõige suurem pettumus oli see, et ma ise olen muidugi selles retsilt sõid, et ma venitasin selle vaatamisega nii palju ja siis internet suuts põhimõtteliselt kõik üllatused ära spoilida mulle. See on sinu pask. Ma ise aga ei vaada mitte ühtegi traileritega midagi ja on sotsmeedias ma nagu ei jälgi väga sellised asju, nii et õnneks sain täiesti pimesi sisse minna. Siis vedas, jah. Minu suurim viga oli see, et ma sõin enne filmi kõhu täis ja ma ei osnud popcorni. Kellel, mis pead on? Aga kus kinast käisite vaatamas seda? Kus Eesti saab peal filmi vaadata? Peale Apollo. Apollos, baby, Apollo! Kas ikka mängude reklaami nägite? Ma astusin täpselt siis saali, kui teile mängude reklaam oli poole peal. Sa nägid, jah? Jah. Sa nägid, jah? Me jõudsime suht viinasel minutil. No võt siis. No ma ei tea, kas mustame. Ma ei tea, kui ta on Apollo ikkagi. See on selle Apollo värk. Filmi ees. Ja oli küll, jah. Väga tore. Minul oli ka tore. Sain kohe näidata näpuga. Näe, vaata, mina tegin. Ja siis ma plaksutasin peale treilerit. Yeah! Yeah! Terve saaldu, siis püsti kõik plaksutasid. Ei, ma olin üksinda. Then everybody clap. Ega see oleks võinud nagu demonstratiivselt siis välja jalutada. Fuck the movie! Kõrjad, ma sain oma elamuse, mis ma tahtsin. Jah, haidi. Spoiler! Spoiler, mis teie kõige lemmikum cameo või / üllatus oli? Ei olnud. Ei olnudki või? Sul oli või? Mul üks, kuna jällegi ma ei näinud mitte midagi see kohta enne, siis ma olin nüpris õnnelik, kui ma nägin seal Gambitit. See oli tuus. Sest et ta on ikkagi, ta on üks mu lemmik, kui X-Men on juba sellest esimesest sarjast. Ja oli tore ta näha ekraanil ja eriti peale seda kogu jama, mis selle esimese film, mis selle filmiga on olnud. Ja et nagu kõik test skriptidest välja kirjutatud lõpuks ikkagi, mis on need olnud need X-Meni, need Foxi filmid. No ma vist plaksutasin, kui ma nägin Blade'i. See oli nagu tuus. See oli ka vähe, jah. Aga siis järelikult Blade. Järelikult Blade. Mulle meeldis, kui Deadpool viitas Wolverine'i John Byrne'i aegsele kostüümile. Sellise pruun. Also Henry Cavill oli ka päris lahe. Et väike keskmine näpp DC suunas. Jah, viidetest puudu ühend. DC sucks, minu potas kulub. My cinematic universe kulub. Võt, siuksed lood. Siia lõppu veel ka küsimus, et why the fuck tehakse Toy Story 5? Nagu kelle arvates see oli hea mõte. Aga tehakse. Investorid. Kapitalism, juhu ei. Juhu!
Davai. Juhul kui te tahate ka kapitalismi toetada, siis join up. Mis seal algoritma load tier oli vist 299. 299. Kui te tahate seda Toki Toki Loserite klubi teemalist boonus episoodi uulata, siis on rohkem. Aga... Ei, kõigile läheb see ikka või läheb? Ei, boonus podcast läheb ikka... Ah, ei, läheb kõigile. Fuck, jah, õige. Mis paska sa ajad nagu? Tõstab raha välja põtta fännidelt. Oleks võinud jah, lihtsalt valetada praegu. Makske rohkem ühe sõnaga. Makske rohkem. Aga kõik saavad. Fine. Mul on ära juba. Tšau. Tšau.